Salam. Adorak suta mulai sermota manang na pertangyangan gabungan di Tikion perjolo pasatame tutong-atong-ata di bagas tadi tangyang pangudiano nanon ima si tangyak konota perjolo keluargata ruasta songoni nang dokter paramedis negarata bangsota alani tapuji matuhata marede mahita siabuku ede nomor 585 ayat sada dohot 2. Marhite-hite guarni de bata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni to di perbadia na tumapalangit dot tanoon. Amin. Edon hamuma di Jehovah ede na ibaru ay nunga di pabahin ibana akka halongangan nunga di patomon Jehovah hatuonna nunga di papatar ibana ati goranna diadopan ni akka si pelebegu nunga ditupahi tangan siamunda nabadiai ibana. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata suruh mato di porbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite hae onne anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporsian nami. Marhite-hite apa krimon na mangolo. Asa tung tok tong huingot kami. Na hehe dohami musesian namate. Songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian namate. Amin. Tabukama buku Bibelta tajahama hatan itu hata sian pangukapon bidu 12 ayat 10 sahat tu 12 pangukapon bidu 12 ayat 10 sahat tu 12 songonoma didok hatan itu hata dungi kubege ma suara nagogo di Banua Gijang nama dok
Nunga saat nuaing haluau dot hagugun, dohot harajon ni debata, dohot hamulion ni Kristusna. Ay nunga dipabali pangusungi, na mangusungi akahahang kita, aria dohot borngin di jolo ni debata. Nunga ditaluhon na sida ibana hinorkon ni mudar ni biru-birui, dohot hinorkon ni hata na hinatidakon na sida, dang diperhamaul na sida, hosa na sida, rasi rasa mate. Di bahini marlas ni roha mahamu, akka banua gijang dohot pangisina, marjia matanoi dohot laut, anung ngatuat simbolis tuhamu, marimas situtu, ay diboto, otik nama tikina, ima sahatna, martua ma akan atumangihun hata ni debata, jalano piopsa. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita asia buku ede, nomor 514 ayat sada dot ayat 2. Buku ede nomor 514 ayat sada dot 2. Lasma rohata di tuhata de bata, lasma rohata di tuhata de bata, lasma rohata di tuhata de bata, haroroani hagogoni. Para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manahitao. Martang yang mahita. Asini roha madihamu do dame sian Tuhan debata amatta, dohot sian Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Amuaka dongan sahapor siaon, amanami inanami nangakana posobulung, soksongoni keluarga, rodiak kadadanak nama dohoti partangyangan di Bornginon, hatani debata dihitai mana tersurat di 5 Musa 30 sada ayat 10 41 ayat 22. 5 Musa 30 sada ayat 10 41 ayat 22. Jumulu mahujaha di bahasa Batak songonom madidok desi. Dungi romahata di Jehovah tu si Musa. Idama nunga jupang ne ajalmu namate maho. Atong jauh masih Joshua jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung perluhutani. Asamartona ahutu ibana. Jadi laho masih Musa Arab doh si Joshua. Jala jongjong nasida di bagasan udung-udung perluhutani. Jadi tarida ma Jehovah di bagasan udung-udungi. Di bagasan obun namar si jongjong di atas pitu ni udung-udungi. Do mar si jongjong obuni. Dungi romahatani Jehovah tu si Musa. Idama nalahumudum mangkoho. Gabetop dohot akaupum. Hehe maangko bangsoon jala marmainan mangihuton tuak kadebata si leban. Di tonga-tonga ni tanah si bongoton nai. Jala tadi konon nasida do anggo ahu. Jala oseon na do badan naung hubahene itu nasida. Jadi marsi gorgor mari masu diari nasasadai midada sida. Jala tadi konokku manasida. Jala pada okku ma bohikku sian nasida. Asa sudah nasida marhina mago. Ia dung mangonai tu nasida kahina magugudang, dohot hagugutan marragam-ragam, donon nama diari nasasadai, damangino na do akahina magoot tuahu, alaso di tonga-tongakku debatakku, alayang goahu toktong do pada okku situtu bohikku diari nasasadai,
ala saluhut hajahaton nabinahennai ala naung merbalik nasida tuakka debatasi leban nuaing pe suraton hamuma dihamu edeon jala ajarhon mai tuhalak Israel jala memehon tubagasan pamangan nasida asa edeon gabe sitidangi diahu dopak halak Israel yarung saha nasida hubuan masuk tu tano naung huwarihon hian tu puna tano habauran ni susu doh situa ni luba jadi dung mangan nasida jala bosuran maradu mok marbalik manasida tuakka debatasi leban jala marsob batusi alai tuisan nama anggoahu jala oseon na padan nahu bahini jadi ia dung manginona tu nasida akahina magobolon dohot hagogotan marragam-ragam ikon edeon ma manidangi dopak nasida aidang jadi lupai sian pamangan ni pinoparna ay takas dohu tadahian tubuh-tubuh ni rohana naung pinajadi ni rohana hian sadarion tagan sosahat do penasida hubuan tutano naung huwarihoni jadi di surat ton si Musa ma edeon dina sadari jala diajar hodoi tuhalak Israel ima yang go sahakna dihamuak kaamanami dohot inanami saluhutna na posobulung rodiak kadadanak dongan sahapor siaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus di bagasan habobongot ni bangsoi laho tutano naung niwarihon ni debata Jehovah tuakau punasida dohot tu bangso Israeli di bagasan tiki laho bongot manasida tu tano perpadanani nunga jonok ne laho bongotan nasida tano perpadanani hape si Musa bang parsidoho be taripar satu tano Kanaan ngabatu ibana jalanunga jonok namatikina laho marujung ngolu alani idi paingot debata bangsoi alani idi paingot debata si Musa si Joshua dohot luhutan ni bangsoi asa sai toktong diingot nasida padan asa sai toktong diingot nasida patik asa sai toktong diingot nasida hatani debata laho mabohali ngulu nasida laho bongot tu tano perpadanani di bait debata sadadalan nama caringan di bait debata sadadalan nama cai uli atong marede maho huhut ajarhon edei tu saluhut bangso Israel asatung diingot nasida padan naung uarihoni tu nasida asatung diingot nasida haudukon ni nasida maradopon debata pacai uli jala macaringgan di beberapa kesempatan memang ngatei da bangsoi marede ala disi taripar nasida sian lauk mati monang maralohon pangaliliun ni halak Misir do raja ni Misir di lauk mati marede do nasida mengulupon debata pasangapo Jehovah maka tidak kon babua Jehovah do padongani nasida di perdalanan di lauk mati jala saunari disuruh debata saunari di jauh debata si Musa naing marede di tonga-tonga ni bangso Israel jala ajar honon na edei gabe edde perpadanan gabe edde si hati dakonoton menjadi lagu nyanyian kesaksian nyanyian perjanjian bagi umat Israel supaya senantiasa diingatkan bahwa patuhan mereka kepada Tuhan akan mendatangkan kebaikan tetapi ketidakpatuhan mereka kepada Tuhan akan mendatangkan hinamago atau uhum alani macai takas jala dengan edeon dipaingot to tuhita asa edde di bagasa perdalaran di pamujiot ta dohot deba tu debata do perdalaran di permulut ta siganupari pe tung macai takas do anggo halak batak halak paredde tung macai takas do hita akka paredde
orang-orang yang bernyanyi memuji nama Tuhan, sehingga minggu si Jakonot tadi hari mingguan diguarkan sebagai minggu kantate atau nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Edeho kamu ma edene baru di Jehovah. Mangedehon edei di bagasan saluhut ngolu nama pakorhon tu hapor seao. Jala ido nani ajarhun ni debata tu si Musa sadarion. Edei naing takas mapakorhon. Edei naing takas manggobarhon. Haudukon ni bangsoi tu debata patuduhon. Naikon uluan nasida debata ditano inganan ni susu dohot situa ngiluba. Pareddir hita saluhna. Kahalak namalo mareddir hita. Saya binereng go diakka kinasalpu adong akka paredde nong matua di gereja ro maredde ro tu gereja dang mo manangahon. Dang mo bukwede do bibel. Holan na talup si pakyon na do dipakai jala dibuan tu gereja anggo bibel dohot buked de dangadong ai boasa naroha ai buta hornok boy naptaon buta huruf dan diboto hornok bo sude hurupi do bukui sehingga bohado dan diatusi letter A do letter B alai bohado kamang molo maredde diboto ina toddo mangi hutton pinomat nanggo apala ayat sadane luar biasa narohan masai uli jalan masai kita takjub melihat orang tua kita zaman dahulu yang mungkin tidak mengerti, tidak bisa membaca dan menulis, tapi ketika mereka di gereja bernyanyi do donasida marede do donasida mangulupun mangedehon hasangapun ni debata alaniaha ala edei mampu mangalehon haibaruon dinasida. Alani hamu kamang dottamo kainan kantate ede nai baru bukan ede yang tidak pernah dilakukan, yang tidak pernah dinyanyikan, tetapi nyanyian baru adalah nyanyian yang mampu membaharui hidup manusia. Nyanyian yang mampu mereformasi hidup manusia. Mangalehon hai baruon ni gogo, hai baruon ni pakirimon, hai baruon ni hapor seaon di bagasan ngulu ni jolmai. Ketika ia bernyanyi maka ada kebaharuan yang ia rasakan. Ketika ia bernyanyi ada hal yang baru yang ia dapatkan. Karena lagu, kata-kata dalam lagu itu mampu membaharui iman, pengharapan, kekuatan, penghiburan di bagasa perdalanan ningulutta. Itu lagu nai baru akamang. Dan na baru diciptahon lagu nai baru. Alai lagu na mangalehon hai baruon di tonga-tonga ni ngulu ni hita jolma manusia. Ida hita mak. Molo tajaha di pesalmen 50 sia ayat 10 alu di dok sonon. Edde honokku maho ali pargugokku. Ai horo de bataku para siroha partano batu aku. Halak nama redde dapotan hagogoon. Orang yang bernyanyi memuji Tuhan dari lagu itu dan melalui nyanyian itu ia mendapatkan kebaharuan. Hai baruon di bagasan perdalanan ni ngulu ni jolma mangalehon di hita lasni roha, mangalehon di hita pulapul, mangalehon di hita pakirimon, do mangalehon di hita hapor sehaon. Gabi baru hapor sehaon telumubi mengadupi godang akan namasa dohot hamaolon, dohot hasusaan namasa nuaing di perdalanan ni ngulutta siganupare. Suku-sukun ngatutu edde natai dehoni di gereja, edde natai dehoni di pertangyangan, edde natai dehoni kor niaka punguan paredde di tonga-tonga ni huriatta mangalehon hebaruon kebaharuan iman pengharapan kasih kekuatan penghiburan di bagasan perdalanan ninggulutta manang salpu songoni do pihak kede sonang goma pakorhon dang adong efek manang pengaruhna di bagasan perdalanan ninggulutta siganupare cukup doedei holan
menjadi hiburan semata, hanya enak didengar, kemudian menumbuhkan fantasi-fantasi nguluni jolma taringot Tuhan tanpa memberikan efek haibaruon di tengah-tengah ni nguluni hita. Ala yang gede diturpuhon songon nani pasaha ni si Musa ima edde naboi mangalehon haibaruon. Nabaduahon laos digor do edeta do edde ni si Musa ima edde perpadanan, edde panidangion, edde naboi paingot to bangsoi, ima molo ditadikun nasida debata, marhina mago manasida. Alai molohot nasida lahu mangulahon hatani debata, maka bangsa itu akan diberkati, maka bangsa itu akan berkelimpahan. Jika nyanyian itu mengingatkan umat Israel, sekaligus mengingatkan kita bahwa ketika kita bernyanyi, maka nyanyian itu harus mengingatkan kita bahwa kita berjanji kepada Tuhan untuk tunduk dan taat kepada perintah Tuhan. Dan pada saat yang sama hidup kita akan diberkati. Sekaligus juga menjadi kesaksian bagi kita bahwa ketika kita berjalan di permainanon, manipil sian lomoni rohani debata, marsobatu gana-ganaan, mangulu di bagasa perdosa soon nani dok niturpuhon, paingo mabangso ini na yeruk sahat tu tano susu dok situa ni loba, gabe marbalik nasida dungi marimas madewata. Tuhan benci dan Tuhan marah akan ketidakkonsistenan umat Israel untuk tunduk kepada Tuhan. Karena itu lagu yang akan dinyanyikan Musa dan Joshua menjadi lagu perjanjian, menjadi lagu kesaksian, mengingatkan umat itu kepada dosa, bahwa ketika mereka berdosa maka hinamago, hukuman Tuhan akan berlaku atas mereka. Tetapi ketika umat itu tunduk dan taat kepada Tuhan, maka bangsa itu akan diberkati. Di bagasan nima hamuak kamang dotamuak kainang, sayang giyak maedet tataingot gabe akka edde perpadanan doi. Akka edde nata edde honi edde kesaksian doi. Pasadarhon, patauhon dirita untuk mengenal bahwa kita harus senantiasa tunduk dan taat kepada Tuhan, supaya nyanyian itu memberi efek kebaharuan bagi hidup kita, tersadar akan dosa kita, tersadar akan kejahatan kita, kemudian kita berbalik kepada Tuhan, bukan malah sebaliknya berbalik dari jalan Tuhan. Kemangalehon haibaruon ni haporsiaon, haibaruon ni panidangion, pada terutu debata molo marjanji hita. Tuho doau marpadan molonin nahita, betul lu hita marpadan tutu hatai. Nah marpadan berjanji bahwa kita akan senantiasa tunduk dan taat kepada Tuhan dalam kehidupan kita. Karena itu Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus, ketika kita bernyanyi, marilah kita bernyanyi dari iman. Molo mared dehita, mared de mahita sian hapor seau, mared de mahita sian panadayod di debata, asatung di bagas saluhut pared deotai, mangalehon dihita hai baruon ni pakirimon, dohot hapor seaon, lumobi di panadayon di debata. Gabi lamma biar mahita mangulahon naso inalomohon ni rohani debata, lamma biar mahita mangulahon naso sadalan dohot pati ni debata, alai lam gugu mahita marhite pared deotta, lam gugu mahita marhite napasangapod debata di saluhut akka parpunguata, laho madoras mangulahon lomo ni rohani debata. Boah, ay molo taului debata, kok pasu-pasu mangulutta. Ay molo taulahon lomo ni rohani debata, gok las ni roha mahita.
Alai molo marbalik kita jala marsobatu gana-ganaan huhut mangula naso inalomon ni rohani dewata disima ro panguhumion ni dewata tuhita disima marsigor-gor rimas ni Jehovah maradupun hita gabi marhinamago boto hita rakamang marhinamago diturpuhon marhinamago dikatakan di sini maka amarah Tuhan berlaku atas umat itu. Kemudian tabuni honokuma bohiku, wajah Tuhan akan berpaling dari kita. Molo buni bohini dewata tuhita, molo buni bohini Jehovah di bagasa pardalanan ningulutta, gabe marjea mahita, gabe taruhum mahita. Alani hamuak kamanami dot inanami na hinaholongan. Taidehom ma, edde namangalehon hadirion ne baru di hita mangyuton lomoni rohani dewata lumobi macai takas do turpukon paingoton si Musa ida hita mak ho Musa ida mak najupang nema ajalmu ninna hubayak ko nakamang do tamokenang moloro tuhani madok tuhita najupang nema ajalmu namate maho dungi top maho do takopum. Maka waktumu sudah dekat, ajalmu sudah akan tiba, kamu akan mati. Ketika Tuhan berkata sedemikian kepada kita, kita pasti bertanya, apa reaksi kita? Apa yang akan kita katakan? Aroronota kamang moledok Tuhan itu kita ale anaha jupang matikim lau mate maho molonin na tuhita. Olorora tarsonggot kita te. Olorora termalitod dihita. Dungi los mabir mahita gudoran. Diturpuho si Musa nga dipasak dewata tu sih. Dan sebagai orang yang percaya, kita merasa bahwa setiap waktu itu bisa menjadi waktu bagi Tuhan untuk memanggil kita. Dan azal kita tiba. Dan waktu kita tiba untuk mengakhiri hidup kita di dunia ini. Tetapi setiap waktu kita tersiap, kita siap sedia. Dikala Tuhan akan memanggil kita, alania ala maredde dohita marhiti haporsiau tanarade manomunomu Tuhani narade di bagasa perdalanan ningulu sadi hari pe Tuhani ro majauhita gabe di bagasan haradeyo dohita huhut di bagasan haporsiaon taingo makamang dotamak kainang salu naita kana porsea maredde huhut martangiang maniru Tuhan Yesus ketika ia akan mati. Ketika ajalnya akan tiba, ketika pertarungan penderitaan akan Yesus akhiri di kayu salib, maka ia tidak luput dan tidak lupa untuk pasahaton dirina tu debata madok alia mang tu bagasan tanganmu mahu pasahaton diku, tu bagasan tanganmu mahu kakong gopoton diku, jalahi tape naing dosongoni, naing dotakas radi. Moloro Tuhani madok nang Roma ajalmu ngasidung perdalananmu ngasidung perdalanat tadi fortibion taingo mamaredde taingo tuhu martangiang pagonggopon dirita tu Tuhani hu madok alia mang tu bagasat tangammu mah hu pasahat todiku ima nama ngalehong gogo dihita di bagasa perdalanan ningulutta lumobi ditikki hasusa anon ditikki hamaolonon, ditikki parmaraanon, dilehod de bataro tuhita pos ni roha. Sai di paso-paso tuhat tamahita. Lahu mangului hatana, uduk tuhaturanna, mangulahon patikna. Asa jupang hita kalas ni roha. Sayunang salpuhon ale Jehovah bohim siak kami. Jalaunang marpiar-piar rimas mumaradupon bangsom na sumangului ho. Alai saitok tong marlapok ni roha, marlabas ni roha, marnida hami nasai di bagasan hajahaton dope. Asang gia terpau bahami diri nami. Jalam mulak hami lahu mangulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Amin. Martang yang mahita. Jehovah debata amanami mauliate matuhan. Ala di Johoro hami maredde edde perpadanan
edde paniddangion naikon uduk hami tulomoni roham, naikon uduk hami di bagasan hatam, mangului patikmu jala ajari jala pergugui bahami mangulahon lomoni roham. Asa unang marpiar-piar rimasmu ali Tuhan, mida hamina di bagasan hajahatonon. Ajari mahami maredde, maka tidakkon lomoni roham, marhite paredeon nami, paibaruhon apul-apul gogo pakirimon holong lumobi haporsiaon. Asa gada situ tu ali Tuhan gogo nami mardalani di sisi niasiang anon. Ali Tuhan asimaroham. Pasu-pasu mahami na partangyangan wik di bagas bornginon. Yak karuas ni huriam di bagas nasidabe. Dinganan nasidabe. Saluhuk na le Tuhan. Secara khusus di huriam HKBP Jalan Lurah. Saya tupahi mangulu nasida. Saya homa madongani nasida. Pasu-pasu nasida Tuhan. Asa di bagasan asini roham nasida. Ganup tiki ganupari. Saya puli makan amarsak. Pargogoyak kanagale, say tukuli nasida. Lumubi ali Tuhan say pamalu makkaparsahiton nasida. Pasu-pasu ali Tuhan akayanak kon nami. Asang giat uduk tuho. Jala hadangi nasida di bagasan hatam. Mangului lomoni roham. Say unang loas nasida marhina mago. Maddaw siyakko. Ajari hutiroi nasida. Lumubi ali Tuhan akayanak kon nami na holang siyak kami. Jalanay kumbarkarejo inorhon ni akan amasaon asima roham ya kaparsirahan nasida ramoti jalagonggom nasida di bagasan asini roham asa dao mara dao parsahiton siana dao pan nasida sa itu pahi manang kayanak kon nami ali Tuhan nama sikola asa marbisuk nasida molotungi kumbar sikola di bagas nasida BP di bagas nami B ali toktong mahabisukoni jupangan nasida saya pasu-pasu kayanak kon nami sanggiat ali Tuhan dapotan jala jupangan sirokap ni tod di diakkanong talub rokap sahapor siaon dongan namartangiang tuho gabi pujian di hadapanmu nabadiai saya paturu ali Tuhan sirokap ni tod di pangului di bagasan lomoni roham asima roham ali Tuhan dung diak ketikina jonokon hirim rohanami masohot ali Tuhan pakorhon ni parsahiton lumobi pandemi COVID-19 dang macohot jaladang masadi hami mangmido tu adopamu asima roham sai homa ali Tuhan mamasu-masu mangurasi pabalupon portibion nang bangsonami pe asa pasohotommo le Tuhan jala pasoommu pakorhon ni parsahiton di portibion atau ngale Tuhan saha di homa daging doton dinami di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuadopamu amin. Tapuji matuhata maret di mahita siap bukede nomor 587 ayat sada dot ayat tolu. RD nomor 587 ayat sada do ayat tolu. Sangapun Tuhani rohamu long nama ngojak lauk mangenengoni gano paring unang lupa ngodisi kakak ende nahu muli si pasangan Tuhan pagina loani ban pasangap Tuhani ta endehon las ni roha siap puli rohani marsinondang pakirimon ingot siteani tu sambut
si panolong rohani lasni rohana toko jalo utama disi martangiang ma sahalak sian keluarga.
Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 430 ayat sada do namangihut hukma tapasaha piliata. Ede nomor 430 ayat sada do namangihut hukma tapasaha piliata. Beta saita ene ona buhata di susi Hosana di use ondo mako kocomai Mudarni Tuhani Rohang oluani Tundame jalalas korohaki Tumudrani Tuhaku domamu dirohaki Marolop-olop tondiki marni ngotasini Mohatu waoni nasoy boy sapui Lumoko podomate tuhaki Tatangyakon mapilata. Ali debata amanami na di Banua Gijang horo haroron ni salu sileon na dinggado nasa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masya na nilehon mito hami pilihan nami toho. Say jalo may gawi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramo tiasa parhasya kami pilihanon pati bulok karajaon mo dito nga tongani huriam do di portibihon. Buhay maruhan nami mariti tetodim. Asalam hutadahami gudang na sileon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongonson na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah rajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa leleng na. Amen. Didongani asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran nito di purbadia mahamu saluhut na. Amen.